Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga Enso, manipod probinsya ti Cagayan. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely, dakkel ti babawik, anangisina, iti babae Adamo nga inayat ko. Buwano papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Enso, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Sara, agyamanak tasyak ti sinong batam kadagiti amin nga agar-aram kan ka. Kasla nagadumot ti agar-aram kanyak iti dayta nga imbagam. Kat no dudwa kayo lang matanapingat nga agar-aram kanyak. Ah, kasta ka di? Ket no adumot ti madamdamag ko nga crush kan ka. Kat crush daklaang siguro. Ngam saan damat nga agar-aram. Amang ano mabainda nga agaram. Uray siyak ngamin ididamo. Talaga ang mabainak nga agaram kan ka. Iti day ta akinapintas mo. Kasla ka babayin ti agaram. Di ka man. Isumat lang ang asan asikatin ang yawat iti surat mo kanyak idi. Tinangdanak pa'y ajay nang yawat idi iti surat ko kan ka. Anya? Nagswerte kamutin anak ka girlfriend ka ni Sarah, Enso? Jack nga rod nam naman asong batan nak. Gapo ta amok kat ado ti agkursunada ken kuana. Gapo iti kinapintas na. Una, napintas lang aro din. Nalaing pay. Kaslang rod adakan kuanan ti amin nagalad ti babaya sapsapulag. Idinto ta siya. Sanak mat analaing. Ngam? Saan ka matapaudi iti lang Tilay bagbagam. Agpay so ti ibagbaga ka. Saan nakaasinumbatan ni Sarah? No saan ka agwapo? Imbag man, tadamot langan oras mo kanyak. Namin ano nga awisan kang agbanding ta. Ngam kanayon nga awan oras mo. Pasensya ka na. Talagang awan oras kun makipagkita kan ka. Ado nga minti pa ka kumikumak. Kan amok nga oray si ka. Makumikom kamot iti pagadalan nyo. Wen, ngam adala ta oras ko kan ka. Ado nga minti projects mi. Jakayat abong mabadag iti grades ko. Iso a please, Enso. Maawatan nakmat ko ma. Saan ga masyak ti priority mo? Para matlang iti masakbayan ta daytoy. Kasapulan asaya aton ta ti agadal. Nga ore awanan oras mo kanyak? Maipayan ka matlatay ti oras. Ngam saanan akas iti sigod. Tarumigrigat matan dagiti ipapaarami dagiti teachers. Ala, makamukang rod. No dayta ti kayat mo. Enso, papayakas lang na unag ti pampanunutam. Masurunak lang kini Sarah. Tapay mat. Awanan oras na kanyak. Manmano kami matan nga kita. Tapay. Busy ka no, tado ti aramidan da. Sabali ngamin tinalaing. Saan da kayat abo mabati grado da? Saan akas kadata? Pasado lakit di, mayatin. Masurunakan ko na. No kayat mo, sumurot ka kanyak intun madamdama. Tapno maliwliwa ka. Sa dino? Basta, sumurot kalatan. Dito yung matgayam ti bagbagam apapananta. Wen, kat madamdama laeng. Adda umay akadwata. Asino? Namamukmuk lang yung pagadalan na pagadadalan ta. Dagita damat gayaman. Isudan dagita sumungad. Hello, guys. Hello. Agtugaw kayo, girls. Tayam amo kayo iti kadwak. Iso ni Inso. Schoolmate tayo. Inso. Iso da Alice kan Laya. Hi, Enso. Hi, Enso. Mabit lang tasin yasak ti waiter. Tapno maka-order kayo iti inuman nyo. Nasayaat. Tayo manugot kayo nga kikita tayo manan dito'y kantin. May mayat gayam no dito'y tayo kantin nga kikita. Saan kat nga iti inuman? Pagkunamot iti dayta, Alice? Nalawlawag ang makita ti rupa tayo. Ay na, nagwapo ni Enso. Nagugwapo iti aldaw ngam iti rabi. Uray si ka, napintas ka ita, ngam idi rabi.
Nanguro na, hindi nabartag kan. Loko kayo ah. Inso, kita ang dagiti sumungad. Dasaramat. At daupat akakadwa na. Dua lalaki, kan dua babae. Bayam latay dan. Saan mo ida pampansinan? Oo, asino dagiti kikitain nyo? Ha? Awan. Ala, agmerienda tayo kit din. Anya ka diti kayat yo? Ibagayo lang, taugorder tayon. Sika kumati kayat ko, numabalin. Ha? Joke lang. Kita am day tangaramid mo. No siyak, awan oras mo. Ngam no iti sabali, at damat gayam oras mo. Si Kapay ti daganas na makaungat. Kakadwak dagijay iti group project. Kalkalpas mi nagaramid iti group project mi. Kat mabisin kami. Natural, mangan kami. Sika, asino jay kadwam nga arig na subwam iti kinasweet yo? Isu ti babae nga da oras na kanyak. Anya? Katanya ti kayat mo mapasama kita. Tangayawan matlangan ti oras mo kanyak. Lepasan tan ti relasyon ta. Day tala ang ti makagapu akayat mo ti makibreak. Wano, adda relasyon yon iti day dya babae. Awan pay, ngem interesado akin kwa na. Gaputad da oras na kanyak. Anya? Sige, no day tati kayat mo. Makamu ka. Panawan ka na. Makasangit apin manaw. Apay akas to'y matenteriknak. Kaslag babawi ak iti inaramid ko. Surutak nga ta ni Sara. Kat ibabawik ti imbagak. Ti awanan bain a babae. Ti may sa kadag iti kakaduana idikalman ti kaduana manen dito'y kantin. Relax ka kadilaang pare. Saan ka di akinunaman nag-break kayon? Iso nga ita, nawayan ang mga ramid iti kayat na. Katuray mo't sika. Nawaya ka ang mga ramid iti kayat mo. Uno? Di mo ibaga nga agbabawi ka iti inaramid mo. Apay ko mga agbabawi ak. No kasta, relax ka laeng. Di ka agpungtot no makita nga adda kakuyog na. Ay na, kasla igaggagara na ti makikuyog iti day ta lalaki. No kaano ti kaadata dito'y, isumat ti kaadada. Isuda ti imuna dito Nadanon talang ida. Masurunak ang makakitkita kadakwada. Di saan mo pampansinan? Wen man laangan. Kayat ko adwa tala nga ginom. Tadda kayat ko nga ibagakan ka. Anya day ka, Enzo? Agayatakan ka, Alice. Agpaiso? Kunaklakit din numanhid ka. Sana makarik na. Among ka di, adamo pala ang makita ka. Kit agayata kong ken. No kasta, umanugot ka agbalin a girlfriend ko? Katwan ang. Agyaman ak no kasta, Alice. Sapay la ko ma, taka na yun nga da oras mo kanyak. Siyempre, mata. Siyakpay ti ko na. Ang mga nusika ti awan oras na kanya. Di kagdanag. At daak laang dito eh. Anytime, akasapulan na. Sigurado ka iti daytang inaramid mo? Siguro. No kasta, saan ka sigurado? Awanan ti maramidak. Nakiwin na swasa kon kini Sara. Ken nakita met. Addan sa bali akakuykuyog na. Wen, ngam kakuykuyog na laang mat. Apay, sigurado kang adda relasyon da. No talaga ka kinasaumpay nga umuna. Sinayang mo ni Sara. Huston, nalpasan. Isu asaan na kon ababalawan. Ay, tas lang amin awan panagtalkok ni Alice. Playgirl day jay. Diyak man mo. Ngamadlaw ko nga adda pa naggusto na kanyak. Isu apat check. Adda oras na kanyak. Day tati makagapo nga inaram mo? Wen. Saan mo nga iayatan? Anya ka kadi. Saan ang narigat nga ayatin ni Alice? Makaamu ka. Di ko nam siguro saan nakamakadlaw ka. Saan ka anaragsak no kuy-kuyog na. Mapilpilitan ka lang.
Siguro, dayjay pa'y laasara ti ay ayatan. Asino ti nakaamuam, ti may papan kini Sara? Saanan anas kan nga ibagak no asino? Ngam agpayso ka di, ha? Isupay laang tilinaon ti puso. Saan ta napagsarita ni Sara? Nalpasan ti amin kada kami. Maglagayam. Saan ko mga rudmat akas ta ti pakpakitam kanya? Kasla saan ka anaragsak asyak ti kakuyukuyog mo? Pasensya ka la kuman, Alice. Ala, mangantakit din. Lumami isan dagiti makan. Agayatang unay kan ka, Enzo. Iso please. Ayatan na kumaman. Saan ka kumangag panunot itinoan nga lanita? Sika ti girlfriend kon. Iso natural. Sikan ti ayatak ita. Sapay la kumata na pudno ka iti dayta nga ibagbagam, Enzo. Rabiin, saan ka makaturog? Sana mapukaw iti panunot ko ni Sara. Isupay lang ti adda dito'y pusok. Saan napukaw ti panagayat ko kenkwana? Mailiw akon kenkwana. Kaya't ko nga awagan kan kumustahin. Ngam amangan no pabainan naklang. Ikarigata kalatan nga ibaw ing tirik na kini Alice. Total, nasingpat mat kanyak. Awan mat ti may bagak kenkwana. Maturog akit din. Masapa ak nagbiyahe enton bigat. Agawid akit jay lugar mi. Takailiw kumatan ni Papa. Kumusta, iho? Imbagman ta nalagit na ka. Kan nagawid ka? Uwan, Papa. Kailiw kayo matan. Ket, kumusta mo ti panagadal mo? Okay lang, Papa. Awan ka di pa'y girlfriend mo? Adda ka ni ti maudi ato ka di ti kolehyo. Imposible nga awan pa'y girlfriend mo. Addan, Papa. Ngam amuyo ka di. Diyak maawatan ti marikrik na kita. Tapay. Adda mo na a girlfriend ko. Ngam imbreak ko. Gaputawan oras na kanyak. Ita, adda manen sa bali a girlfriend ko. Ngam panagriknak. Tiim mo na a girlfriend ko ti ay ayatak. Narigat ti kasta, iho. San lang at ibagim ti luklukwam. Pati ti girlfriend mo iti agdama. Unfair mo't kunkwana. No saan nga iso tilinaon ti pusom. Anya nga ron ti kasyayatan nga aramidak, Papa. Agbalin ka na pudno iti marikrik nam, iho. Tapno agbalin ka na ragsak. Kasum ti agdama a girlfriend mo. Ibagam, nga adda sa bali, alinaon ti pusom. Tapno nawaya ka nga agsubli, iti sigod a kaayan-ayat mo. Mabainak matan, Papa. Kasanon, no pabainan nak. At least, nakisaw ka kankwana. Awan to ti pagbabawyam iti udi na. No talagang ay ayatem, aramidam ti amin. Ngam no saan nakakayat, awan maaramidam, no ti mga klon iti kinapudno. Inaramid mo matan ti pamuspusan, tapno masublim. Sige nga rod, Papa. Kasta ti aramida. Apay nga inawis nak iti day ti a restaurant. Adda ka di napatag nga ibagam kanya. Adda, Alice. Kat sapel ako matamawatan, nak. Anya day ta? Kaya't ko lang tagbalin anapod no itiriknak, Alice. Ngamin, agbasbasulakan ka. No itultuloy ta ti relasyon ta. Anya ti kayat maasawan? Sorry. Ikarkarigatak met ti mangayat kan ka. Ngam talaga asan ang mapukaw iti panunot ko ni Sara. Isupay lang ti linahon ti pusok. Husto ti atap ko, Enzo. Mariknak ani Sara pa ilaang ti ayatam. Alice. Sorry. Nagkamaliak. Inusarnak laang, Enzo. Ngam di ka madanakan. Oray na sakit tinakam ko. Si papaluposakan ka.
Tadyak metla ka sa pulan ti tao itibiyag ko. Asaan anapudno kanya. Adda ka di ka sa pulang? Apa nga inawis nakamangan iti day ti a restaurant? Umuna iti amin. Kablawan ka iti umadanin na panagturpos tayo. Agyaman nak. Sara, kayat ko ama-amuam. Asaan ka, Apolos, anapukaw dito'y pusok? Uray na anak iti sabali akaayan-ayat. Ngam saan ka analipatan? Ay ayatin ka pa'y lahing aging gaita, Sara. Enzo, amom ka di anasakit anak una iti naramid mo. Pulos nga awan pan nakaawat mo. Tibagim laang ti pampanunutan. Saan ka may kari iti panagayat ko? Ikan na kumapay iti may sagon daway. Agbalbaliwak. Baliwak dagiti saan mo akayat nga ugalik. Pasensya kan, Enzo. Ngamadan sinong batak nga agar-aron kanyak. Oh. Kat naragsakak iti danana. Gaputaman nakaawat unay. Anya? No kasta. Awanan tinamnamakan ka. Nasakit, Mr. Lonely. Ngem awanan ti maaramidak, no saan at ti mga klon iti kinapudno. Daytoy man, ti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Enzo. Enzo, pagayam ko, agyamanak iting ka panangibinglay iti pakasaritaam. Ket ti makunak, adal kan kadayta, anapasamak. Nga iti sumaruno, ngayon ka pa nakirelasyon, ipaay mo, ti pannakaawat mo, iti ay ayatem. Ta iti relasyon, rumbeng, nga da kinnaawatan, iti tunggal maysa. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pannakaidrama ti pakasaritaan ni Enzo. Manipod probinsya ti Cagayan, tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica, kan iti madireksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.